Halo kolega sira, mai fali lisaun foun, lisaun ohin nian ha'u sei halo diálogu iha inglés, diálogu ne'ebé maka ita uza loroloron. Fraze sira-ne'e ita uza eskola, ita uza iha shopping center, ita uza iha uma, pokoknya fraze sira-ne'e ita uza iha ita-nia vida loroloron nian. So, ba imi sira ne'ebé mak haree vídeo ida-ne'e, sei ajuda imi atu halo konversa ho imi-nia kolega iha lian inglés. So, kontinua haree. By the way, ba imi sira ne'ebé mak request ona vídeo ida-ne'e, parabéns, tanba ha'u halo duni vídeo ne'e ba imi hotu. Keta haluha ba imi sira ne'ebé mak kuandu ha'u hakarak atu halo vídeo ba tópiku foun, keta haluha komen tópiku sira iha kraik, tanba sempre haree imi-nia komentáriu, mak halo vídeo bazeia ba ida-ne'e. Entaun mak ne'e de'it, mai ita komesa langsung. Let's go. Hey. Hello. Ida-ne'e diálogu entre ema na'in-rua ne'ebé mak foin hasoru malu. Ida uza palavra hey hodi hase'e, ida seluk uza palavra hello. Agora tempu imi pratika atu imi mós bele hatoman an uza palavra rua ne'e. Ida, rua, tolu, go. Hey. Hello. Hey. Hello. What is your name? My name is Nelson. What's your name? My name is Juliana. Nice to meet you. Nice to meet you too, Juliana. Depois de hase'e malu uza palavra hey no hello, ida-ne'e hanesan loke dalan ona hodi sira rua bele halo konversa. Agora iha ne'e primeiru ami rua husu malu ami rua nia naran. So iha ne'e ha'u dehan, "What is your name?" Katak, ó-nia naran saida? Depois nia hatán, "My name is Nelson." Nia dehan katak ha'u-nia naran Nelson. Depois nia mós kontinua, "What is your name?" So ha'u mós hatán, "My name is Juliana." Depois ha'u kontinua dehan, "Nice to meet you." "Nice to meet you" ne'e dehan katak kontente hasoru ó. Entaun nia mós ko'alia dehan, "Nice to meet you too." Ne'e dehan katak nia mós kontente hasoru ha'u. Agora ha'u hakarak imi rona fila fali konversa ida-ne'e para imi bele pratika mós. Ida, rua, tolu, go. What is your name? My name is Nelson. What's your name? My name is Juliana. Nice to meet you. Nice to meet you too, Juliana. What is your name? My name is Nelson. What's your name? My name is Juliana. Nice to meet you. Nice to meet you too, Juliana. Where do you go to school? I go to school at UNTL. Wow. Tanba iha ne'e ami hatene malu ona ami-nia naran, entaun tuirmai normalmente ne'e wainhira ita hasoru ema ida, ita hatene tiha sira naran, kontinua ita husu sira atu koñese sira di'ak liután. Ita bele husu sira atividade saida mak sira halo, no sira eskola iha ne'ebé. Se lae ita tuur besik malu hanesan ne'e mak ita la ko'alia, entaun ita sei la nyaman. Maibé dala barak, wainhira ita seidauk hatene konversa iha inglés, dala barak ita nonook tanba ita seidauk hatene. Tan ne'e mak ami halo diálogu ida-ne'e hanorin imi para imi bele hatene oinsá atu halo konversa iha inglés. So iha ne'e ha'u kontinua husu Nelson, "Where do you go to school?" Ne'e dehan katak, ó bá eskola iha ne'ebé? Depois Nelson hatán, "I go to school at UNTL." Ne'e dehan katak, ha'u eskola iha UNTL. Hotu ha'u hatán ho, "Wow." Ne'e katak, ha'u hanesan orgullu ho nia tanba UNTL ne'e eskola ne'ebé maka la fasil ba estudante sira tama iha ne'ebá. Maibé nia bele, so ha'u orgullu ho nia. Where do you go to school? I go to school at UNTL. Wow. Where do you go to school? I go to school at UNTL. Wow. What is your major? Oh, my major is accounting. Tanba Nelson dehan nia eskola iha UNTL, entaun ha'u kuriozu, entaun ha'u husu nia, "What is your major?" Dala ida tan. "What is your major?" "What is your major?" ne'e dehan katak, ó estuda jurusan saida? Entaun Nelson hatán, "My major is accounting." Ne'e dehan katak, ha'u estuda accounting, ou ha'u-nia jurusan mak accounting. Dala barak imi konfuzaun oinsá atu uza jurusan iha inglés, ou imi hatene jurusan ne'e dehan katak major, maibé imi la hatene oinsá atu uza iha fraze. Tan ne'e mak ha'u uza iha ne'e para imi bele hatene, tuirmai imi sei hatene oinsá atu uza ida-ne'e bainhira ema husu imi. Agora ha'u hakarak imi rona dala ida tan konversa ida-ne'e, no keta haluha pratika hamutuk mós. Ida, rua, tolu, go. What is your major? Oh, my major is accounting. What is your major? Oh, my major is accounting. Do you like it? Iha ne'e ha'u husu Nelson. Do you like it? Do you like it? Ne'e dehan katak, ó gosta jurusan accounting ne'e? Do you like it? It ne'e refere ba jurusan accounting. Yes, I really like it. Nelson dehan, sin, ha'u gosta tebes. I like accounting too. Ne'e katak, ha'u mós gosta accounting hotu. Really? Yeah. That's good. Iha ne'e Nelson husu, tebes ka? Entaun ha'u dehan, sin. Entaun nia dehan, that's good. Ne'e hanesan espresa ne'ebé mak dehan, di'ak be. Hey. Hello. What is your name? My name is Nelson. What's your name? My name is Juliana. Nice to meet you. Nice to meet you too, Juliana. Where do you go to school? I go to school at UNTL. Wow. What is your major? Oh, my major is accounting. Do you like it? Yes, I really like it. I like accounting too. Really? Yeah. That's good. Hey. Hello. What is your name? My name is Nelson. What's your name? My name is Juliana. Nice to meet you. Nice to meet you too, Juliana. Where do you go to school? I go to school at UNTL. Wow. What is your major? Oh, my major is accounting. Do you like it? Yes, I really like it. I like accounting too. Really? Yeah. That's good. Yes. Ya, kolega sira, espera ke imi gosta ka imi aprende ona buat ruma husi diálogu barak ida-ne'e. Ba Nelson agradese ba nia tanba nia hakarak ajuda ha'u hodi prodús diálogu ne'ebé maka imi barak mós mak request. Ikus mai ha'u konsege hala'o duni tanba ho Nelson nia suporta, so obrigada barak ba ita-boot. Ha'u mós kontente ajuda imi kolega sira. Tanba agora situasaun hanesan ne'e ita labele diretamente ba hanesan baibain hodi hasoru malu, diálogu English conversation hanesan baibain. Imi bele aprende liuhusi vídeo ida-ne'e, ita bele aprende nafatin. Ya, imi bele aprende nafatin hamutuk ho ami liuhusi vídeo barak hanesan ne'e. Entaun mak ne'e de'it, sei hasoru fila fali imi iha lisaun tuirmai. Ho lisaun tuirmai. Bye.